Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 10 Pengabdian Masyarakat Prodi Profesi Apoteker Stiva Riau akan melakukan edukasi penggunaan jahe dan kemangi sebagai obat herbal untuk batuk kepada masyarakat RT 10 Kelurahan Air Putih. Sebelum melakukan pengabdian, kami melakukan pembukaan di Stiva Riau dipimpin oleh Bapak Apoteker Endamora M.Pharm dan Ibu Dr. Apoteker Adriani Susanti M.Pharm. Setelah itu, kami menuju lokasi pengabdian bersama Ibu Apoteker Mustika Furi MSI, Bapak Apoteker Hayul Fadli MSI, serta Bapak Dr. Muhammad Al-Murdani MSI. Lalu, kami meminta izin kepada Bapak RT untuk melakukan edukasi kepada masyarakat RT 10 Kelurahan Air Putih. Selanjutnya, kami mendatangi rumah masyarakat secara door to door, lalu mengajukan beberapa pertanyaan mengenai batuk, serta jahe dan kemangi sebagai penanganan untuk batuk. Salah satu pertanyaan yang kami ajukan yaitu, minuman herbal dari daun kemangi itu dapat dibuat dengan direbus atau diseduh. Benar atau salah? Nggak tahu. Berikut lampiran kuesioner yang kami ajukan. Selanjutnya, kami memberikan beberapa penjelasan mengenai pemanfaatan jahe dan kemangi sebagai obat herbal, serta cara pembuatannya, menggunakan leaflet yang telah kami sediakan. Batuk. Jadi ternyata jahe dan daun kemangi itu bisa untuk obat batuk, Bu. Manfaatnya sebenarnya banyak, Bu, tapi kami menekankannya untuk meredakan batuknya. Jadi dengan cara pembuatannya itu, Bu, bisa pertama dipotong halus dulu 10 daun kemangi. Kemudian Ibu rebus menggunakan 250 ml air atau 1 cangkir air, Bu. Kemudian tambahkan 10 sendok makan sari jus jahe, tunggu sampai mendidih, lalu tuangkan ke dalam gelas. Kemudian tambahkan madu sesuai selera, kemudian diaduk. Jadinya yang gini, Bu, baru diminum sekitar 1 sendok teh campuran. Ini 3 kali sehari untuk meredakan batuk. Berikut lampiran leaflet yang kami gunakan dan penjelasannya sebagai berikut. Nah, sebelumnya, apa itu batuk? Batuk adalah tindakan refleks dari saluran pernafasan yang digunakan untuk membersihkan saluran napas atas. Beberapa pengobatan yang dapat digunakan untuk mengatasi batuk, diantaranya yaitu obat-obat mukolitik, ekspektoran, maupun antitusif. Mahalnya pengobatan modern dan efek samping yang ditimbulkan mengakibatkan masyarakat mulai beralih ke pengobatan tradisional karena adanya kecenderungan kembali ke alam atau back to nature. Jahe dan kemangi merupakan bahan alam yang digunakan untuk mengatasi batuk. Jahe memiliki kandungan alkaloid yang bermanfaat sebagai bahan analgesik, obat batuk, serta pereda migrain. Sedangkan kemangi memiliki senyawa saponin, tanin, flavonoid, dan alkaloid yang mempunyai aktivitas mukolitik dengan mekanisme pengenceran dahak. Selanjutnya, cara pembuatan herbal jahe dan kemangi. Jahe yang sudah dibersihkan dan dipotong dimasukkan ke dalam blender, lalu ditambahkan beberapa mili air. Setelah itu, jahe diblender hingga halus. Kemudian, hasil blender disaring untuk mendapatkan sari jahenya. Lalu, panaskan panci dan masukkan kurang lebih sekitar 250 mili air. Lalu, masukkan daun kemangi yang telah dihaluskan dan tunggu hingga mendidih. Setelah itu, masukkan sekitar 10 sendok makan sari jus jahe tadi. Setelah mendidih, kemudian disaring dan dimasukkan ke dalam gelas. Lalu bisa ditambahkan madu sesuai selera, kemudian diaduk hingga larut. Herbal batuk dari jahe dan kemangi siap disajikan. Sekian video dari kami ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selanjutnya, beberapa lampiran kegiatan yang telah kami lakukan.